Amerika Artı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Haftanın gündem başlıklarıyla Furkan hocamızın karşısındayız. Furkan hocam hazır mısınız? Hazırım. Merhaba. Öncelikle nasılsınız? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Tatilleriniz bitmiyor. Tatiliniz keyifli geçiyordur diye ümit ediyorum. Yani tatilden ziyade ziyaret diyelim. Aile Evet. ziyaret. Şimdi Ukrayna-Rusya görüşmeleri başladı. Trump'ın sıcağı sıcağına açıklamaları var. Senden gündem başlıklarını alabilir miyiz? Evet, şöyle başlayalım. Öncelikle geçtiğimiz günlerde önemli bir görüşme oldu. Sen de takip etmişsindir. Amerika, Rusya, Suudi Arabistan'da bir görüşme yaptı Ukrayna Savaşı ile ilgili. Ukrayna buna katılmadı. Halbuki Trump demiştik yani Ukrayna bu yani bu anlaşmanın bir parçası olacak demişti. Ancak katılmadı çünkü davet edilmediğini falan söyledi. Ardından da geçtiğimiz günlerde Trump ve Zelenski arasında böyle bir atışma başladı son günlerde. Önce işte Trump dediğin böyle senin de konuşmuştuk daha önce. Demişti ki işte Zelenski zaten çok popüler bir lider değil. Bu savaşı başlatmamalıydı. Bu savaştan kaçınabilirdi dedi. Zelenski dedi ki Trump Rusya'nın maalesef misinformasyon ağının içerisinde şu anda dedi. Yani Rusya'nın bilgi kirliliği, yanlış bilgisini tamamen alıyor dedi. Evet. Ardından da işte Trump dedi ki Zelenski aslında bir diktatör. Çünkü yani şu anda Ukrayna'da aslında savaş olmasa geçtiğimiz Mayıs ayın gibi Ukrayna'da seçim olması gerekiyordu. Ama tabii savaş olduğu için seçim Bir olamıyor. olağanüstü hal tarafından yönetiliyor. Sıkı yönetim var tabii. Evet. Doğal bir şey. Yani savaş varken yani diğer ülkeler de öyle yapmış. Bu sebepten dolayı şu anda maalesef yani Avrupalıların istemediği bir şey oluyor burada aslında. Çünkü Avrupalılar ne Trump'la aramız açılsın ne de Ukrayna'dan desteğimiz çekilsin istiyorlar ama sadece böyle bir tarafa doğru çekilmeye çalışılıyor gibi oldu onlar da. Arada kaldılar böyle. Onlardan da hepsinden farklı bir açıklama duyuyoruz. Şu anda çok böyle Trump'ın başlattığı bir kaosun içerisinde aslında bu durum. Onu söyleyebilirim yani. Ya Avrupa çok şaşkın. Çünkü nereden bakacaklarını ve nerede duracaklarını bilmiyorlar. Amerikan şemsiyesinin altında kalıp tüm bunları yutkunup hatta ve hatta kendi iç politikalarında aşırı sağcıların öne geçmesi mi bir sonuç olarak ortaya çıkacak? Veyahut da Amerikan şemsiyesinden çıkıp ayrı bir güç olarak Amerika'ya hatta rağmen Amerika'ya karşı bir duruş mu sergileyecekler? Ama bundan önce sana şunu sormak istiyorum. Yani Zelenski dedi ki işte 500 milyar dolar Amerika bize yardım etmedi dedi. İlk başta Trump 500 milyar dolar demişti. Yani rakamları bir kere çok şişiren ve çok abartan bir Amerikan başkanıyla karşı karşıyayız. Çünkü bilinen rakamlar. Önce 500 milyar dedi Trump. Daha sonra 350 milyar olduğunu söyledi. Bir Zelenski'nin açıklamasından sonra milyonlar ölüyor dedi. Ama henüz milyona ulaşmış bir can kaybı yok. Siviller ölüyor çoğunlukla dedi. Bu oranın %10'unun altında olduğu söylendi. Ukrayna ve Rusya taraflarının açıkladıkları rakamlara göre. Yani bu karşılıklı atışma, bu dezenformasyon Trump'ın sayfasında tam olarak neyi görüyorsun? Ne yapmaya çalışıyor? Avrupa'nın dengelerini mi sarsmak istiyor? Yoksa o aslında net olarak açıklamasa da gündemde olduğunu bildiğimiz NATO'yu dağıtmaya, parçalamaya mı çalışıyor? Ben şunu görüyorum. Öncelikle bir çok hani konuşmasak da ekonomik çıkar meselesi var burada. Trump Ukrayna'yı bir şekilde Ukrayna'nın yeraltı zenginliklerini Amerika ile paylaşmasını istiyor. Çünkü şu an Trump'ta gördüğümüz yaklaşım şu. Kendisini Çin'den olabildiğince bağımsızlaştırmaya çalışıyor. Yani Çin'e bağımlılığı tamamen bitirmek istiyor ve bunun için de diğer marketlere yönelmek istiyor. Tabii bu marketlerden önemli bir tanesi de Ukrayna. Ukrayna'da da tabii yeraltı zenginlikleri var. Özellikle e, rare earth minerals denen çok nadir yeraltı mineralleri. Bunlar Evet. Ukrayna'da çok. Bu bir ekonomik bir çıkar meselesi var. Avrupa ile ne yapmaya çalışıyor? Avrupa ile bence ta 2017'deki, 2018'deki tutumu hala devam ediyor. O da şu. Trump bu meseleye biraz iş adamı gibi bakıyor. Diyor ki ya ben NATO'ya bu kadar yatırım yapıyorum.
savunma bütçem çok yüksek. Hepinizin toplamından daha yüksek neredeyse. Ve siz bir söz vermişsiniz. İşte GDP'mizin %2'sini yani en az harcayacağız savunmaya diye harcamıyorsunuz. Ben o zaman sizi niye koruyayım? Size niye böyle bir söz vereyim? Ve hani şuna da getiriyor. Yani siz böyle bir şey söylemeyecekseniz, böyle bir söz verip yapmayacaksanız o zaman Ukrayna-Rusya savaşında niye söz hakkı almaya çalışıyorsunuz? Buna getirmeye çalışıyor. Hani biraz orada Amerika'nın bu hani derler ya, emperyalist yaklaşımı hakikaten böyle dünyanın böyle bir jandarmalığını yapma tavrını tekrardan başlattı gibi Trump. Yani biz Ya burada başlattı mı yoksa bırakıyor mu jandarmalığını? Yani benim gördüğüm tablo şu, onu sana sormak istiyorum. Şu an Rusya ile yakınlaşıyor. Çin'le daha ne olacağını bilmiyoruz. Çin'le de eğer gerçekten Çin'le bir savaş, ekonomik savaş başlatacak ve onun öncesinde diğer cepheleri kapatmaya mı çalışıyor? Veya Çin, Rusya ve Amerika üç eksenli bir paylaşımla yine Avrupa'yı 2. Dünya Savaşı sonrasında bir paylaşım mı söz konusu? Çünkü Zelenski dedi ki 500 milyar dolar Amerika yardım etmedi ama başka bir güç bize 500 milyar dolar yardım etti dedi. Bir ülke ismi telaffuz etmedi. İngiltere mi bu? Emin değiliz. Diğer taraftan NATO'nun şu anda NATO kapsamında 100 bin Amerikan askeri hala Almanya'da konuştu duruyor. Çoğunluğu Almanya'da olmak üzere. Şimdi sen perspektife baktığında e, bir tahminde bulunabiliyor musun? Bir tahmin yürütebiliyor musun? Çünkü artık Avrupa gayri safi milli hasılalarının %2'sinden çok daha fazla. Mesela bugün Polonya çok daha fazla harcama yapıyor. Çünkü savaş burnunun dibinde. Yani yine Çek Cumhuriyeti'nde böyle bir aksiyon olduğunu görüyoruz. Almanya hakeza çok ciddi bir atılımların içerisinde. Bununla ilgili bu konuşmayı bir önceki 2017'deki o %2, %5 bandı arasındaki sıkışmadan farklı olarak görüyor musun? yani şöyle bir farklılık var. Tabii dediğin gibi Avrupalılar son yıllarda şunun farkına vardılar. Biz artık Amerika'yı sürekli yanımızda sayamayacağız. Yani Amerika garantisi olan bir Avrupa yok artık. Onun farkına vardılar tabii. O yüzden dediğin gibi mesela Almanya'da ciddi savunmada harcamalarında artış var. Bence burada şu da önemli. Yani insanlar şunun farkında, ya bu Trump zaten burada ama 4 yıl burada. Ve burada aslında bizim daha uzun vadeli Putin'in ne yapacağını tahmin etmeye çalışıyorlar. Çünkü Putin muhtemelen ömürlük orada. Şimdi böyle bir durumda da insanlar şundan korkuyor. Biz Ukrayna Savaşı'nda, Avrupalılar bunu düşünüyor. Ukrayna Savaşı'nda Putin'e istediğini verirsek bir sonraki hedefi ne olacak? Çünkü güç bulacak. Yani Baltık ülkeleriyle ilgili mesela değişik açıklamaları var Putin'in. Yani burada bir Evet. sıkıntı çıkabilir ve bence Putin şunu da istiyor yani. Gerçekten bu NATO'nun özellikle işte 5. maddesi falan var ya, onun büyük Evet. ihtimal böyle yani kaldırılması, o yüzden bence Trump'ı da o konuda biraz manipüle etmeye çalışıyor gibi. Hani Trump'ı şöyle bence ikna etmeye çalışıyor. Benim anladığım şu. Ya sen zaten sana hiçbir yararı olmayan bir meselede gereksiz para harcıyorsun. Onu götür kendi halkına harca. Böyle daha iyi. E, Yani baktığımızda öyle ama Amerika'nın bütün dünyanın jandarmalığını yapması, bütün dünyanın liderliğini yapması daha doğrusu, bunu force etmesi için bu askeri varlığını da her alanda hissettirmesi gerektiğini biliyoruz. tabii. Ve aynı şekilde global ekonominin kurallarını uygulayarak bütün dünyayı force ettiğini biliyoruz. Şu anda Amerika'nın değerleri ve Amerika'nın dünyadaki karizması, sokak tabiriyle aşınmıyor mu sence? Tabii ki de Azalmıyor mu? tabii ki de. Yani şöyle bir mesele oluyor. Dediğin gibi biraz daha izolasyonist bir politika görüyoruz Amerika'da. Yani eskisi gibi böyle yurt dışında tabii eskiden biraz da yanlış hareketler de oluyordu. Çünkü yurt dışında her şeyi müdahale etmeye çalışıyorlardı. Hani mesela işte kendi sevdikleri kişi başta olsun ülkede falan diye ters tepiyordu ama yani özellikle Obama döneminden sonra biraz daha artık bu şeye dönmüştü. Yani biz diğer ülkeleri olabildiğince kalkındırmaya çalışalım. Bizi sevsinler o şekilde. Yardımlarımızla etki sağlayalım. Ancak bunlar tamamen değişiyor. Mesela yabancı yardımlar tamamen şu anda durduruldu. Tekrardan başlayacak mı tam belli değil.
Ve ben şunu görüyorum, yani bu Trump'ın etkisi tabii var ama genel olarak halkın da böyle bir şöyle bir beklentisi var artık. Ya biz kendimize önce sahip çıkalım, kendimize iyi bakalım. Ardından yurt dışında bir şey yapılacaksa yapılsın. Çünkü Amerika'daki halkın, yani ne dersen de ilk önceliği ekonomi, yani buradaki refah seviyesi. Ve Trump buna güzel oynuyor bence. O yüzden de Güzel böyle oynuyor ama geldiğinden itibaren ekonomide bir iyi gösterge yok. Aynı zamanda FETÖ'nün açıklamalarına baktığımızda faiz indirme politikasında bir durdurmaya gitti. Çünkü faizin en önemli etkenlerinden bir tanesi belirsizliktir. Ve Trump Amerika ekonomisindeki belirsizlik katsayısını 2 katına, hatta daha fazlasına çıkarttı. Bu da bir maliyet olarak geliyor. Enflasyon söylediği gibi şu anda durmuş veya azalmış değil. Artış yükselerek tekrar yükselme korkusu yaşatıyor. Yani henüz iç ekonomiye yönelik herhangi bir adım atmadı. Aksine ters bir durum işliyor. Bu ters teper mi? Ona yani oy veren, ekonomi için oy veren insanlarda bir hayal kırıklığı yaşatır mı? bence kısa vadede çok hemen bir etkisini görmeyeceğiz gibi. Çünkü e, en azından önümüzdeki 6 ay, bir yıl içerisinde şu anki mevcut durum devam edecek gibi gözüküyor. Burada şu çok önemli. Trump bu ticaret savaşını ne kadar ilerletecek? Yani bunu nereye kadar götürecek? Şimdi mesela yakın zamanda bu Kanada ile ve Meksika ile olan gümrük vergisi meselesi tekrar gündeme gelecek ve burada gerçekten bir hareket yapılacak mı belli değil. Yani 60 her gün ne kadar, sürede durdurulduğunu söylemiştin, evet. evet, her ne kadar Çin'e şey koyulsa da gümrük vergisi, aslında o zaten yani Amerika'nın en büyük ticaret partneri değil, yani ortağı değil. O sebepten Evet. dolayı burada aslında bakmamız gereken Kanada ve Meksika ile nasıl bir anlaşmaları var. Bu tabii ki de ters tepecektir eğer böyle bir şey yaparsa. Çünkü halk şunun farkında değil. Gümrük vergisi koyulduğunda gümrük vergisinden dolayı oluşacak zararı kim ödeyecek? Yani bunu genelde halk ödeyecek. Yani bunu diğer Enflasyon ülkeler, olacak ve evet. dar dar gelirli ödeyecek. Evet, buradan bir başka soruya geçmek istiyorum. Şimdi Fransa Devlet Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki biz Amerika'nın güvenliğine, Rusya'nın ucuz gazına ve diğer ülkelerdeki ucuz iş gücünü kullanarak çok ciddi bir refah payı elde ettik. Artık bu rüya bitti, bir daha da geri dönmeyecek dedi. Bu durumda baktığında Avrupa Birliği'nin hayatta kalma noktasında nasıl değerlendiriyorsun? Bir de az önce bir şey söyledin. Amerika eskiden ülkelerin kimin başına geçeceğine karışmaya çalışıyor ama bu ters tepiyordu dedin. Bugün Elon Musk Almanya'da AfD'nin başa geçmesi için çalışmalar yürütüyor. Peki Almanya'da mesela bu nasıl etki ediyor? Ters etki ediyor diyebilir miyiz? Şimdi ilk soruyla başlayayım. Avrupa Birliği konusunda ben özellikle doktora programından önce çalışmalar yapmıştım. Avrupa Birliği çok aslında aşamalı bir birlik, öyle söyleyelim. Yani önce bir e, gümrük birliği veya işte sınır birliği var. Bu biraz daha alt seviye. Bir de ekonomik birlik. Bu işte Euro kullanan ülkeler. Asıl aslında Avrupa Birliği'nin yani ulaşmaya çalıştığı seviye o. Tek para, tek sınır gibi bir şey. Ve bu hala tam aslında olmuş bir şey değil. Bunda birkaç Kademeli sebep. bir şekilde farklı seviyelerde ülkeler var. Onu söylüyorsun. Evet, tabii onu söylüyorum. Mesela atıyorum Macaristan bayağıdır Avrupa Birliği'nde ama sınır, her ne kadar o Schengen'e dahil olsa da para birimi hala farklı. Macaristan'dan devam edeyim mesela. Macaristan gibi bazı ülkeler Avrupa Birliği'nin ortak takınmaya çalıştığı tavra dahil olmuyor. Bu da bir sorun yaşatıyor. Çünkü özellikle Avrupa Komisyonu dediğimiz, Avrupa Birliği'nin en önemli kararlarının verildiği yerlerde bütün ülkelerin onayı gerekiyor. Böyle hani Avrupa siyasetinin yönlendirilecek meselelerin tartışıldığı yerlerde bütün üye ülkelerin tamam demesi gereken bazı kurallar oluyor. Bu sebepten dolayı Avrupa Birliği'nde şu anda biraz şey sıkıntısı var. Toplu hareket etme sıkıntısı var. Ben onu görüyorum. Ve
Avrupa Birliği'nin şöyle bir derdi de var. Orada da bir sağın tekrar bir yükselişi, bir doğuşu, yeniden doğuşunu görüyoruz. Dediğim gibi işte Almanya'da AfD. İşte Fransa'da mesela Macron'dan sonra Le Pen büyük ihtimal yani şansı yüksek bayağı. Böyle. Zaten şimdiden İtalya'da Meloni zaten başta. evet. Çünkü Avrupa'da da işte ekonomik sıkıntılar var. Yani özellikle Almanya'da dikkat edersen yani son birkaç haftadır yapılan bütün haberler bunun üzerine. İşte Volkswagen çöküyor mu falan gibi. Zaten seçim olacak ve burada AfD büyük ihtimal ikinci parti falan olarak çıkacak. Ben şunu görüyorum yani bu böyle biraz da tek başına bakılacak bir şey değil ya. Hani işte Avrupa Birliği bir krize girdi ve işte içinden çıkamayacak gibi değil. Yani bu böyle bir aslında döngü gibi geliyor bana hep. Çünkü zaman zaman özellikle ekonomik kriz dönemlerinde sorgulanır bu tarz birlikler. Denir ki yani biz neden bunun içindeyiz? Özellikle Avrupa Birliği'nde şöyle bir şey vardır. Genelde kuzey ülkeleri refah seviyesi yüksek olanlar güney ülkelerine biraz yardım eder. Ee, Evet. Bu tabii Amerika gibi bir eyalet sisteminde kabul edilen bir şey. Çünkü Kaliforniya'nın Alabama'ya para göndermesi okey. Çünkü aynı ülkenin parçası ama Almanya'nın İtalya'ya veya Almanya'nın İspanya'ya para göndermesi yani bazen Almanlar şöyle düşünmeye başlıyor. Yani biz niye para gönderiyoruz? Biz aynı ülkenin vatandaşı bile değiliz. Ama bu nereye kadar gider? Yani Avrupa Birliği burada bir sınav veriyor. Bu ekonomik sınavı geçerse bence bu kurtulacaktır birlik. Ben ama şuna inanıyorum. Avrupa Birliği hani şuna kadar gitmeyecek bence. Mesela bu Trump'ın da biraz böyle güdümlemesiyle şey haberleri çıkmaya başladı. Avrupa Birliği tek başına bir ordu oluşturacak mı mesela? Veya işte direkt bir kendi bir askeri güç olacak mı? Bence buna kadar gitmeyecektir ama tamamen hani şuna artık herkes karar vermiş durumda. Amerika'da kim başa gelirse gelsin biz kendimizi her şeyi hazırlamak zorundayız. Rusya'ya kesinlikle bağımlı olmamak zorundayız. Her ne kadar hala bir miktar gaz alsalar da. Ve böyle bir Avrupa Birliği sınavı geçirdiğini görüyoruz. Bu mesela Almanya'daki seçimler bize aslında güzel bir gösterge olacak. Bu konuda nasıl bir gelecek bizi bekliyor. Sadece seçimler değil, seçimler sonrasında oluşturulacak olan koalisyon da Almanya'daki hatta Avrupa'daki siyasetin aslında kilidini açacak diyebiliriz. Çünkü AfD eğer bir koalisyonun parçası olarak hükümete girdiği takdirde bambaşka bir filme en azından fragmanını belki de tamamını izleme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Senin kadar optimist değilim. Kusura bakma. Ve hani Trump'ın niye Putin'le bu kadar iyi anlaştığını bana soracak olsalar herhalde idolüdür diyebilirim Trump'ın. Ömür boyu başkan kalabilmek, bunu başarabilmek. Bununla ilgili de bir cümlesi vardı. Yine bir başka liderle ilgili. Evet, iç siyasetle ilgili bir kısa değerlendirmeni istiyorum. Daha sonra da yayınımızı kapatabiliriz. İzleyicilerimiz kısa yayınları daha çok seviyorlar. Biz de onların feedbacklerini dikkate alarak videolarımızı hazırlıyoruz. Evet yani iç siyasette bizim dikkatimizi çeken bir iki olay var. Öncelikle göçmenlik konusunda Trump hala bir şeyler yapmaya devam ediyor. Deportasyonlar devam ediyor zaten biliyorsun. Geçtiğimiz günlerde yeni bir gene KHK diyelim imzaladı ve buna göre de işte özellikle Amerika'da bulunan yasal olmayan göçmenler yani kaçak göçmenlere herhangi bir devlet yardımı yapılmasını tamamen önüne geçecek bir imza attı, karara imza attı. Bunun haricinde geçtiğimiz günlerde bu gümrük vergisiyle alakalı Kanada'dan eyalet valileri geldi diyeyim buraya görüşmek için. Trump'la görüşemediler ama Trump'ın yardımcılarıyla görüştüler. Ancak onlar da böyle resmen alay eder bir şekilde onları geri gönderdi. Hani şunu dedi bir tanesi, biz hala Kanada'nın 51. eyalet olup olmayacağına karar vermedik yani olamaz demiyoruz dedi. Hani böyle biraz aşağılayıcı bir şey oldu gerçekten. Onlar da bence çok mutlu ayrılmamış. Trump'a bir şekilde ulaşmaya çalışıyorlar lobi faaliyetleriyle. Bu Evet. vergi olayından muaf tutmaya çalışıyorlar kendilerini. Çünkü şöyle bir gerçek var. Tam entegre diyemesek de büyük bir entegrasyon söz konusu Kanada ile Amerikan ekonomisinin. Kanada'daki büyük şehirlerin tamamı Amerika'daki sınır bölgelerinde ve yine sanayide de bunu bu şekilde görüyoruz. Örneğin ham madde Kanada'dan
ithal ediliyor, işleniyor, sonra tekrardan Kanada'ya satılıyor veya tam tersi belli ham maddeler Kanada'ya gidiyor. Oradaki otomotiv fabrikalarında bir araya getirilip tekrardan Amerika'ya geliyor. Meksika'da da hakeza böyle birçok noktada ama bu kadar yüksek oranda değil. Yani bu kadar birbirine entegre olmuş, karşılıklı menfaatlerin aslında kazan kazan prensibiyle ilgili ilerlediği bir noktada lobi faaliyetleriyle bundan kendilerini muaf tutmaya çalışıyorlar. Çünkü Trudeau'nun da ne olacağı belli değil. Onlar da kendi işlerini kendileri yapmaya çalışmışlar. Şimdi immigrantla ilgili Trump'ın herhalde şöyle bir memnuniyetsizliği var. İstenmiş olduğu rakamı yakalayamıyor ICE. Yine bununla ilgili bir haber düştü. New York yerel yetkilileriyle anlaşmaya vardı. Çünkü New York bunu sağlamıyordu. Yerel polis teşkilatları buna destek olmuyordu. Bununla ilgili de bir anlaşma sağlandığına dair bilgi geldi. Ve bütçe ve özellikle kalacak yer sıkıntısını henüz çözebilmiş değil Trump. Öyle değil mi? Evet, yani muhtemelen önümüzdeki haftalarda şunu görebiliriz. Trump mesela demokratların hiç istemeyeceği bir konuda böyle daha da kötü bir karar almaya çalışıp daha sonra bu ICE'in fundingini arttırmak için bir onu anlaşma şey olarak kullanmaya çalışabilir. Yani çok anlatamadım ama şunu demeye çalışıyorum. Yani Pazarlık unsuru olarak kullanacak. Önümü evet, gösterip sıtmaya razı, ben anladım. Yani hiç alakasız bir konuyu gündeme getirip o konuda geri adım atma karşılığında ICE'ın bütçesini artma oyununu, herhalde bu Amerika'daki iç politikada kullanılan bir araç. evet, yani mesela şu anda şey savaşı var bayağı, yani Elon Musk'ın başında olduğu bu Doge federal hükümetin çeşitli bakanlıklarına girip oradaki bilgileri almaya çalışıyor ve oradan insanları kovmaya çalışıyor. Bu sebepten dolayı da şu anda bir sürü böyle mahkemeler gidip geliyor. Burada belki bir pazarlık unsuru olarak işte başka şeyler işin içine girebilir. Hani bu, çünkü Doge dediğimiz gibi hala yasal bir kurum değil. Daha doğrusu yasal derken yani hala resmi bir böyle bakanlık, Yetkisi olan bir devlet kurumu değil. aynen bir resmi Trump'ın sekreterlik. özel görevlendirdiği bir özel tüzel kuruş. Evet. Tüzel Yani o yüzden kurum. belki mesela bu işin içine girebilir. Bu arada bununla alakalı ilginç bir bilgi vereyim. Aslında Elon Musk'ın ilk kez Trump'la çalışması değil bu. 2017'de Trump ilk başa geldiğinde Elon Musk'ı bir komisyona davet etti. İklim değişikliği veya işte enerji komisyonu gibi bir şeydi. Ve Elon Musk o zaman dedi ki gelirim ama bir şartım var. Paris İklim Anlaşması'ndan çıkmayacaksın. Daha sonra geldi. Birkaç ay sonra Paris İklim Anlaşması'ndan çıkınca o da komisyondan istifa etti. O zamandan bu zamana Elon Musk'ın neyi değişti? Yani kişiliğinde ne değişti fikirlerinde? Ben şu anda tam emin değilim ama Fikirleri değişmese de kendisiyle ilgili yasal süreçlerin ilerlediği en azından konuşuluyor. Bence en büyük değişiklik bu. Çünkü biliyorsun, bir başkanla yakın olman bize Biden'ın da öğrettiği gibi sana af getirebiliyor. Yaptığın ve gelecekte yapmış olmakla suçlanacağın konularda bile sana güzel bir kalkan veriyor diyebilirim sana Furkan. Bence bununla alakalı. evet, belki de yani gelecekte bir favor için bunu da yapıyor olabilir. Yani çok kaotik bir dönemden geçiyoruz. Ben izleyenlere onu söyleyeyim. Yani bu normal bir başkanlık, daha doğrusu alışılageldik bir başkanlık dönemi değil şu ana kadar. Biz de yani doğru zamanda açmışız bu kanalı. Onu söyleyerek bitireyim yani. Çok teşekkür ediyoruz izleyenlerimize. İzleyici sayımız artıyor. Bizi izledikleri için, bizi takip ettikleri için. Özellikle onlardan ricalarımız, özel olarak mesaj atmak yerine videonun altına yorum kısmına sorularını sorabilirler. Ve biz o sorulara Furkan hocamızla ya hemen altına veyahut da bir sonraki video konusunda cevap vereceğimizi taahhüt edebiliriz. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyor. İyi günler, iyi haftalar diliyoruz.